sarik salkasang khazen taku songmai malaina phaipi sogang kog hingke apil na kaijak na kainai rok belai khen apil do nai thokjago tai nai tongna musu sakni terrace garden ba porto nogo nokla ganabo phangsa phungsu boni bagino khazen taku uram tabo ang phainai sini apil kaijak tripura hasto jung kok borok sanai rok ni bisingo jara kai tongnai rok ang hai jara rungyakai kai tongnai rok nirok ni bagio video ongthon jara kurungkuk rok nirok ni bagio video ongya jara ringya rok nirok ni bagi se ongnai tamani bagi himala anggu ringya nungbai kok salai nai nung kisa misa no chubanai kok salai mani bising tu khazani takuk tabo boro thangka himala blai chokrai paika bo dormen sibo thangi paika khazani takuk blai chokrai paika taibo blai chokrai nai taibo kok tong blai chokrai ya hingka blai chokrai ri bu mana chemical bai mana yak bai bu mana bagan chikon ni bra om hai ro hingke chemical bai khlai ya yak bai na khlai chemical bai khlai nai bo try khlai nai phiaba batai thaina sinangra nai tripura hasteo bo kathang tongna sinangra nai tripura hasteo bo bemar amar kari ka kathang ji tongra ya ko batai si kam ka thai ya ko je thaimani bising bu haino samaja chong ya ko toksa sadru si ong hingke bahai kale kabang ma kok salai nai ka gain taku boni bagai na department ro ko kabang saya ko bo kaya sung ko kabang salai tong kha kaimani bagai kai khaba ko kabang ma salai nai thai de ba kha gain taku hingke phaidi sung ko kabang salai thana nai di tabuk tamong pai tong kha male oro sung bufang hamiam bagi pruning bu khlai jagya bede khai khlai jagya oro bede khai khlai mo nang ne blai chokrai bega tabe bede khai khlai nai tai boni micro nutrients bori jagya chikin cha thai to ga cha thai rok no bori jagya mo taklai ni chimi rina chengphi nai takla muski bori jagya taklai ni muski ri jan tawani bagi himala bemar ka bang manja ka thangne bisik nuya belai kham bemar kotor manja ka bono mathangi tonna si parara hingka ke chemical fertilizer sungri ya kisa sung tamo hinaklai muski jatiyo bumi bikhirona ri abo hingklai kisa bufang ba thakaba kisa bufang rakhaba tabo sangsa thai nai boni bagai taklai sundiri mani no khana ka janta ko sundiri mani bisigo tini 18 December 2025 salo sari babai sungta maklai tonglai himalai ka janta ko sundiri no ha bai sabulai tonglai ha tang kholai yoi chung oro tamo khlai ne taiso moski rina ni cheng nai ka janta ko mosuki rina ni cheng nai mosuki no song ora kabang khari nai tabo khali bede kusung khlai na ni bagai obu hang chikon rok na sang khali bede kusung khlai oro barti bede bubar tong bukhri tong deksa bar nai oro rogo bukhri tong deksa barsa bar nai kajan ta ko hinga tamo sana ele mani sundui no na hawo sabul pai ri na bagi ha tang khok lai tong nung bun ni apil phang tong khlai ha no ka thang khlai na bagi sundiro kisa misari na nango a sundiro kisa misa nangkai kisa misa fungal bahai no phai maya hai ong ni salai man khana o ba sung silai tong lai kha jan ta ko simani bisinga nangan tho sikugin tong khana salsa no go tama torun uddukta om haikalai kabang ma borok ro tripura kashmir snamerika apel thai re oi phiaba angwai saban saya ko tripura wo belai kabang kha thainai belai kabang kha lab mane kashmir ongai thangnai hinai phiaba jeta chilling hour jeta masing bang thaya bai bar nai bathai botro ongrang nai bona kai mani phiaba haifan si tripura haste o hor baba yo kasang mani bang thaya thangnai 2023 ni last dikhorogo masing kisisa phaika masing last phasing ho phiaba horo nini tama damsa ni bara tonglaing ya ghonta kaisa 1 hours ni bara tonglaing ya ei je masing inge bahai ke bo 200 ni simi 400 the ceiling hour mannai abo kiri masing sa haipana bakhano ba tamo hina kalai musung mani tongo khoraksa ni kaise musung manta areng bisingo bufang wa phong bayang gedali tongnani abo ani musung mani ba angle bono nai tong ceiling hour bang thaya phano kai nai jawana hinai ama hai kalai yoi ane aro huijak phang nei tongo phang tang tu mani bisingo Kenya ni bufang tongo
wakambu hini kaisa variety tongo je variety abo kutungo ake kasang ni thangai kutung hawo abo busli ni asaite aro tamoh ka survive khai thangai tabo kutungo si bo thai tong fia ba tai kaisa kok tong sini bharat borsho no salo kutung horo kasang mai jaga wo kabangma jaga wo chini apel kutungo thainai ja thai tongo masai tongo rajasthan rogon hai ongoi tongo madhya pradesh ongoi tongo झारखंड ongoi tong khajani ta ko hinke bihar kisa ongoi bihar bo ongoi tong kisa misa nge khajan ta ko sini tripura haste watamani bagi ongya hawo bemar ka bang abo kaisa bufang kaham ka phan mani tongya tai kaisa hinka sungboni chikon cha theriya sungbona tui jara wo thik khari me ya sa thai thik khari me ya fangal biti bo salai rine ama he bazara man thogya elaka chikon tete tongjawo man thai bagi ri manje amo kaisa hinka oma hai kana song kabang ma tamai naklai bemar amar bai apel thai pai jaka bang thai yong pai ka ta bo o apel belongani bang thai yong te suk jaga sok pai ka hai khlai yisung kok masalai khajan ta ko apel kaina hinoi khajai tongnai ra musui tongnai te kisa nasing jabadi kaina ka phangsa phangni kai try khai di nang chat yogai nai di nang mani mana ani sele bang thai ka kai hinkle tai ko bun bo bang thai ya tong hinke fia ba angle manjalia mono ama hai ke nong bai ang kereng lai jau bas ka ngatai bo kereng lai nai apel angor na tu angor no ang kai kha 17 variety angor kai kha fia ba success onglia tabo success ongnai jada angor bangladesh jeta success ongai tong ama hai angor tu kha aren bise ang bono sanai baikonor ni bukhri chapjagi tong bukhri nawi tong boni bai baikonor no ti kok sanai baikonor ni bosa na nang poila bo manai baikonor chamani bisinte ani angor fangni aro khajani ta kok tai tama kok sanai tai sagla ka nai di ko chondei fu pla ba fursa sa ongi tangka fursa sa na habai galogiri ka sundei hawori mani kok na hai sa nang piu sundei hawori mani onka hawo hak thui tong mana ha no mathang pinani pis kubui jaga tonna ne bagi ang kabangma bisi onka ora kai drup sundiri mani aboni oklogo tai sundiri lia takla hai bakhana kara khlai rang oro pipi soga khajan ta kok tai kabang kok salia rang puisani kok ro phai kok kupri thangka oro no nareglai siwano hai joto no hambai kolomka